Haino hai lahar patimungni koktwma kasui phaiukha Bishalgarh Gokulnagar Chabulwng amchio e-rickshaw tei Bolero malkhung dadak sidak thotolaima bai markhe sakdukhu mankha khoroktham. Sakdukhu mannairokni mung Sentu Das, Monju De, Bokul Sarkar, borokni kami Sekerkot Netaji Colony amchio. Koktwmao saimankha, Udaipurni simi baithangni nogo rickshaw kaui thangwi tonglaimani, phiyaba a jorabo Gokulnagar amchio sokphaikheno doi phaijak Bolero malkhung bai thutai kwlangjakha e-rickshaw. Thutai kwlangma bai markhe sakdukhu mankha khoroktham. Tei a thutai kwlangma jorabo patima thaini kharjak Bolero malkhung hwnwi saui mankha. Overtake করছে, ওভারটেক করে গাড়ি ডাইরেক্ট ঘুরায় আমার পেছন দিয়ে, গাড়ির পেছন দিয়ে আমার বাইকে হয়েছে। গাড়িটা মানে আমরা এমনি এদিকে আইতাছি শেখরপুরের দিকে, আর হ্যাঁ এমনি আর একটা গাড়ি ওভারটেক করে হ্যাঁ জায়গা ঘুরাই লেছে, গাড়িটা ঘুরায় আমরা পেছন দিকে, পেছনের গাড়ি দিয়ে মারছে। বোলেরো গাড়ি কোনো নাম্বার টাম্বার নাই। পুলিশ আমরা কইতাম না, আমরা রাস্তা পড়ে আসলাম, হ্যাঁ বাড়ি দিয়ে আবার এমনি ব্যাক গিয়ার দিতেছে, আগাইতেছে, পিছাইতেছে। এরপর তা ঘুরে আবার এদিকে ছুটছে, যেদিকে তা আছে এদিকে ছুটছে। হ্যাঁ, রাস্তার মাথার দিকে আবার ছুটছে, বিশালগড় যাইতো আছে। ওই তোর 2 নাম্বার না 1 নাম্বার গেটের যে বাইপাসটা, রাস্তাটা। পুলিশ টুলিশ কইতাম না স্যার, আমরা রাস্তা পড়ে আসলাম, আমরা এদিকে লয়ে আইছি। আমি স্যার, আমি তো এটা করে খাই, আমরা খুব স্পিডে আইছে, এক বোলেরোরে ওভারটেক করছে, গাড়ি পুরা চ্যাপ্টা করে লেছে। আমার শুধু সংসার স্যার, গাড়ি দিয়ে চলে স্যার, আর আমি কিতা করবো স্যার? ওখানে তো আমার গাড়ি চোরা ভাঙ্গা চিঙ্গা, হ্যাঁ, নাম্বার টাম্বার নাই, গাড়ি লাগাই আরো ব্যাক গিয়ার দিয়া ইয়া কইরা তুইরা ঘুরাইয়া ভাঙ্গা টাঙ্গা লই আর কথা গেছে গা, কেউই ধরতেছে না এরা। Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecology, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio, kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.